Teil on Telegram. Kust? Palmisaare. Kust? Palmisaare. Aja see on mõnus võnge nii viisilt kui riimidelt. Golfi hoovus ega siia sõudis ta kariibidelt. Sulle Eesti kodanik ja salata sa toriseed. Ninalõõr on umbes, tossud poriseed. Esi isakas tõesti teil ilm oli sitem, et odad pakkisite ja kolisite. Siia, kus Tallinn, Liivimaa ja Riia, oleks oma kromanjooni perse võin Havaile viia. Aga nüüd ja nüüd on nii, et elan siin. Ja saarele, kus puul kasvab paneel, viibid sõber Nako, Kuller või Ryanair. Ja meel muutub vastemaks sel teel, kui neel niiskub mohitos või kõlab Silvo Komero keel. Tervitusi Palmisaarelt, mis uudis tegelt oma neivor huudist nagu Gustav Reino Kabulist. Tervitusi Tome Palmisaarelt, Palmisaarelt, see kes on nüüd.